Daj mi nożyce. Nie nożyce, metrówkę, dam mi nożyce. Jak Władysław Cieśla robiłem ciesielki tutaj wszystkie, od fundamentu wszystkie obiekty zostały postawione przez zakład ciesielski Dachdecker. Oczywiście sam wykonywałem te rzeczy, cięcie, wycinanie, dopasowywanie. Oczywiście przy pomocy innych ludzi, nie? Ale praktycznie wszystkie co do cięcia, wymierzania, to wszystko jest indywidualnie przeze mnie wykonywane. Czy trudne to było wyzwanie? Bardzo trudne, dla mnie łatwe, ale ogólnie to jest trudne, nie dla laika pierwszego lepszego z ulicy. Także to nie jest takie... Bo tu wszystko ma być tak, jak to było 100 lat temu. To i tak jest stworzone jak 100 lat, 200 lat temu, dokładnie jest to tworzone typową ciesielką szachulcowo-ryglową. Zresztą ja się specjalizuję tylko w ryglu, w ciesielce ryglowo-szachulcowej. W tym regionie jeden z ludzi, którzy się zajmują tylko i wyłącznie konstrukcjami szachulcowo-ryglowymi. Specjalizację taką mam. A czy gdzieś jeszcze tutaj robił Pan podobne takie projekty? Robiłem oczywiście, nie chcę reklamować, ale Charlotta jest moim dzieckiem. Nie wiem, że akurat znacie, Charlotta jest i dużo i w wózce robiłem i w Ustoniu. No praktycznie całe życie siedzę tylko na ciesielkach szachulcowo-ryglowych, natomiast były okresy, że troszeczkę gdzieś tam taki był odchył, jak nie było na rynku pracy, no to robiłem dekarkę, ale sporadycznie mało. A ile czasu zajęło Panu tutaj robienie tej całej ciesielki? Kompletnie wszystkich obiektów? Nie wiem, ale od stycznia 2007 do października 2007. To jest krótko, prawda? To jest bardzo krótko, na tyle obiektów, na tyle rygla, na tyle cięcia, także trzeba sobie wziąć pod uwagę, że te obiekty wszystkie były totalnie od zera, tu nic nie istniało. Tu istniały jakieś tam rudery, jakieś szczępki, z których się odtwarzało. No i jest jak jest dzisiaj, nie? A z czym miał Pan największe trudności? Nie miałem z niczym. Nie miałem, no takich trudności dla mnie nie było.